Eymen. Biliyor musun senle dün hani kardan adam yapmıştık ya kocaman. Baban onu şimdi eve getirecek. Tamam. Gelip sana sarılacakmış. Tamam. Tamam, ne yapacağız şimdi biliyor musun? Gideceksin, kapıyı açacaksın, şu kapıyı. Ve kardan adam oradan içeri gelecek. Sana sarılacak böyle. Kaçma, tamam mı sonra? Kaçarsan gelmez yanına, tamam mı? Dur, bekle, dur. Heyecanlı mısın? Evet, çok heyecanlı. Dur sen açma. Dur sen açma kızım. Eymen'e geldi kardan adam, sana değil. Hadi Eymen aç bakalım, aç. Dön bakalım, dön kal orada. Arkanı dön, bakma, arkanı dön. Şöyle dön. Dön şöyle. Evet ve geliyor şimdi.